present ya ka Jaintia, present ya ka state. Mut at least ym phær em ong i tæ bha u e donation u i, lane u e u i. At least e por yong u tang chi 2 second wow pdiang yow i klam u, yow pynsñiawthooh yow mut kamtæ kamtæ. Hynrei mut u sñiaw ja burom donhi, mut toh da yong kynta chong i heitai, wym yoh i tang i klam. Katæ kawi mut nga sñiaw sih ha, wei sñiaw mut man kamon wa kat do sih em yong ka Jaintia. I ka team football ko na Jaintia, ko ki khynnah nadooh ki khian hadooh ki heh, i li leh ki pynku. Tæ mut nga kawi tæ ka liang mut ka jingsñiaw sih em ko sa ha ka mynsiem yong nga. Tæ ym phær. Boi ym tip jar ka jingman bru. Tæ na ka liang ñiaw sa. Tæ booh jingkyrpad i phi ka paidbah. Waroh kawi ka Jaintia, sñiawbha krehlang wa ka ñiaw sa. I krehlang yong phi wa ka ñiaw sa, khnang wa yow pynkyntu ya kini ki khynnah khian. Neibhah ki khynnah khian, lada im ki ha ka sport, lait ki nei dih nei bam. Khamtam ya nga wi, boon hi na ki bru yong ka Jaintia, ki tip hi ki kamon nga mana. Nga u bru chisien ka sngi wa dep ngop ha kani ka dih ka bam, ka yi ka yi, wa sñiawbang yong kani ka pyrthai. Kamtæ nga pyrkhat o na ka liang nga, kamon yow pynlait, yow u lait ki khynnah yong i u ngop ha kani ka bam ka dih, yow u lait ki na ki drugs, u lait ki na ki kiad, u lait na ki, khnang u lait ki ye wan i wan i tæ, em kam ka sport. Lada u khynnah em ho ka sport, u da lei lei u ye tæ u yait bha. Kattæ na ka liang yong ka sorkar, ym pu em yoh i wan i wan. I wi yoh luti, wa katkam, bai katkam ka jingkyrpad i ka sorkar, da dep phah i kot ki sla cha ka sorkar. Tæ da ong ki daw yarap ki. Tangwa hadooh ni ka sngi, mut na ka liang ong i, ym pu em i wan i wan le. Sa iwi man sñiaw man doubt ka jang, mut wa i hi na ka liang yong i, u nyngkong toh i burom i ya kani ka association yong ka WJDSA. Na ka liang hi yong ka association, ni ka sngi da e i jingyarap, e ka hani, e ka cheque wa 40,000 tyngka. Kani le ka wi ka jingyarap i, mut u lai cha Delhi. Iwi wa ar wan, i na ka liang yong ka Meghalaya Football Federation, ku dep pynban yow dep futsal yong ka, kani ka interstate, ka inter district, yong ki club ki em hapoh ka state, tæ da man i ka wi ka champion. Tæ i na ka liang yong ka Ñiaw Sa le, da i leh kyrpad ya ka MFA, kamon wa u lai present i kat ya ka state cha Delhi. Hynrei hadooh ni ka sngi, i jubab na ka le ym pu em yoh i. Yoh luti ym phær, boi ka daw in ka nadien le. Mut katæ, mut ka yoh, ka jingyoh luti yong i. Neibhah kam u man i katæ, katkam u man ka club yong i ka Ñiaw Sa. Toh ka club toh ko wa duk, ko duk. Ymtoh ka club ko mahajon. Hawa ha ki liang waroh i boon sien yoh jingkyrchan i du na ki fans yong ka Ñiaw Sa tani. Kiwa maya ya ka Ñiaw Sa, bha ka Ñiaw Sa da pynku ka ya ki khynnah hapoh Jaintia, waroh kylleiñ yong ka ri Jaintia. Nadooh ki under 12, ki 14, ki 16, ki 18, hadooh ki senior. Katkam u pynkynmoo ya ka Meghalaya State League le, ka Ñiaw Sa ha u snem 2017 da man ka kawi ka champion yong ka Meghalaya State League. Tæ ha kani wan champion yong ka Futsal League. Tæ ni liang yong i, kyrpad i ka paidbah yong ka ri Jaintia, sñiawbha i ksoh kti lang i Ñiaw Sa, khnang wa yow ye u pynku ya kini ki jaitbru yong i. Tæ kawi Toh kawi toh ka script yong ka Ñiaw Sa, toh ka Ñiaw Sa toh ka duk ka jingyarap jon hi uta u Blai na jrong. U wa kyrkhu ka Ñiaw Sa, hadooh wa poi ka, hadooh kani ka burom. Hei yatoh kani ka lympung, ni de yoh jingyarap hi. Katkam wa yatoh ha kani ka lympung, katæ yoh yarap i boon na ka liang em, na ka liang yong ka West Jaiñtia, yong ka East Jaiñtia. Katkam ka jingyarap katæ na ka liang yong MLA yong ka East Jaiñtia, ma Kyrmen, wan kyrpad yow, u le da ka machine ko maya ya ka football, da e u i ya ka jingkyrchan. Neitæ na ka liang yong DC yong ka East Jaiñtia, u pli le kyrchan i u. Kamjooh na ka liang ka Police Department wa ka East wa ka West Jaiñtia ya kyrchan i.